En það líka núna akkurat í þjóðfélaginu verið að tala svolítið þetta og vopnaburð, krakka og svona og Já, ég hef áhyggjur af því. Já, og þú skrifaði mjög flottan pistil hérna á þínu Facebooki sem ég fekk að byrta á síðunni hjá mér og þetta þú veist að tala hérna PISA-könnuna sem að síðustu PISA-könnu sem allt var vitlaust yfir sem sýndi fram að íslensk ungmenni geta meira og minna ekki lesið sér til gagns og það var fleira í þeirri könnun sem að veldu mér miklum áhyggjum sem að hefur lítið verið rætt. Hvað var það aðalega? Sko, það er ekki bara að vera að kanna hvað börnin eru duglega að lesa og hvort þau skilji hvort þau skilji það sem þau eru að lesa eða hversu duglega þau eru að reikna. Það var líka verið að kanna sem sagt líðan unglinga. Samkennd var könnuð hjá þeim og ef við skilgreinum samkennd aðeins samkennd getan okkar til þess að finna til með öðru fólki og geta sett okkur í spor annara og séð hluti út frá augum annara og íslensk ungmenni komu verst út á meðal OECD þjóða þegar að samkennd var mæld og með þess að talsveitlæra heldur en svona það þjóður sem við miðum okkur við. Og það alveg sláandi sko. Já, og eitthvað hefur gerst í íslensku samfélagi af því að þú veist, það hefur verið umræð, þú veist, já, krakkar eru alltaf í tölvunni og spila ofbeldisleiki og eitthvað, en það líka í gangi í hinnum löndunum. Það eru krakkar í tölvunni með snjallsíma og spila ofbeldisleiki og allt svoleiðis. En eitthvað hefur gerst í íslensku samfélagi sem gerir það að verkum að börnin okkar og ungmennin okkar eiga erfiðara með en jafnaldrar þeirra annar staðar að finna til með öðru fólki. Og það ég hef mikla áhyggjur af því. Mjög miklar áhyggjur af því. En svo var annað mælt sko, það var þrautsegja og svona álag. Það skoruðu vel þar. Já. Það íslensk börn þola mikið álag og eru þrautseg. En það að geti ekki fundið til með öðru fólki ég ekki viss að það sé endilega gott með þú veist, þrautsegju og þannig sko að því að það hafa nálega margir skúrkar svona í mannkyns sögunni verið vel þrautsegir sko þannig og svo náttúrulega siðblinda, ég meina þú veist hver skilgreiningu siðblindu, þú veist það að geta ekki að finna ekki til með öðru fólki þú veist og mikið ótrúlegt þetta hafi ekki fengið umræði. Nei, og mér finnst það líka því að þetta sko og ég hafa alveg velt fyrir mér þú veist hvað veldur og það sem að gerast núna og við erum búin að sjá undanfarin ár að það bara ofbeldi að aukast á meðal ungmenna ungs fólks og harkan líka. Já. Þetta, ég búin að ræða þetta við löggur sem eru sammála þessu að bara staðan í dag hún allt önnur en hún var fyrir 5 árum sinni. Já. Ég búin að tala við fangaverði, vini mína og þeir segja að staðan í fangelsinu í dag að vera fangaverður, hún allt önnur heldur hún var þegar ég var þarna síðast 2017. Ok. Hvað eru 2017, það eru 7 ár. Já. Að hvaða leyti þá? 2017 og þá gátu fangaverðir alveg farið inn á fangagang sko á þess að óttast nokkuð.
En núna eftir að þeir fóru að koma og eftir að þessi kynslóð fóru að koma í afplánun, strákafætir eftir 2000, já, að það er eitthvað sem skortir hjá þeim sem að allavega eldri fangar hafa. Það er þessi skilningur á því að fangaverðir, þeir eru til þess að þjónusta þá, þeir eru að geyma þá þarna, þeir eru að passa þá og þjónusta að þeir fái sína þarfir og allt þetta. Það er eins og þetta var, ég gæti alltaf farið inn á fangagang og ég fór stundum inn á fangagang, ég veist að tala með einhvern fanga, og við bara spjölluðum og oft settist niður með, inn í klefa jafnvel, bara, og tókum samtal þar og ýmislegt, og af því að það var bara ákveðin virðing á milli, og þeir líka fundu það, að ég var ekki að setja mig að háan herska hvert þeim, við horfumst í augu. Já. Og við erum jafn mikla manneskjur, ég og þeir, og við erum öll jafn mikla manneskjur, sama hvar við erum. Og en núna er þetta bara ekki hæklingur. Það er bara ekki nógu mikið öryggi inn að fanga göngunum, af því að það er svo mikil óvirðing og og menn alveg veigra ekkert fyrir sér að láta vaða í fangaverði. Ráðast að þá bara. Já. Og löggan eru upplifað þetta líka, að þessi yngri kynslóð, þetta mikla harðræði og náttúrulega vopnaburður og allt þetta, og ég hef alveg velt fyrir mér, og þetta er náttúrulega mjög mikil einföldun, og þetta er alls ekki einfalt mál og ekki eitthvað eitt sem að hægt er að horfa á. Nei. En við náttúrulega vitum það alveg, en það svo sem er líka í öðrum samfélagum örugglega líka, að samfélagsmiðlarnir lofuðu okkur meiri samskiptum, en raunin er að þeir hafa svona hér bil komið í veg fyrir samskipti, til persónuleg samskipti. Já. Að við horfumst í augu og tölum saman. Núna fara samskiptin svolítið mikið í gegnum, fram í gegnum emojis og likes, Facebook, og og unglingar í dag tjá sig í gegnum Reels, Insta og eitthvað, og ég veit að segja að þau eigi aldrei í einhverjum beinum gagnvirkum samskiptum, en bara ekkert eins og áður þekktist. Nei. Og þetta hlýtur að hafa einhver áhrif, en svo er það líka þannig að eins og við þekktum til áratuga í íslenskt samfélag, að hornsteinninn í innleiðingu siðferðisgilda sem við viljum lifa eftir eru skólakerfið. Já. Að skólakerfið sem siðferðis áttavitarnir sem að við höfum alla tíð verið að presentera, þeir svona voru mikið til innleiddir í gegnum skólakerfið, og þá er ég að meina það að það var alltaf áður bara ein kennslustund í viku, þar sem við vorum að tala samkennd. Já. Við vorum að tala náung og kærleika, og við vorum að það var verið að kenna okkur að sjá hlutina ekki bara út frá okkar eigin augum, heldur að fara í skór annarra og reyna að sjá hlutin út frá þeim og svona. Nema að þetta var oft sett í þetta var þessi boðskapur allavega þar sem ég var í skóla var dregin út úr guðspjöllunum og því sem Jesús var að kenna okkur. Þetta var kallað kristinfræði, sem var aflögð í skólakerfinu 2008 held ég, örugglega.